Uyu munsi dufite programme spéciale mu bijanye ubwa mbere na mbere no kuguruka amaso no guhishurirwa amabanga. Tuko turavuga ibijanye no kuduzwa ascension. Muga kandi turavuga ibijanye no gutahura ivy'imhemu, amabanga y'ivy'imhemu aturonsa ubudahangagwa hano muri nosi igaragara. Twandafata kanya twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana, ariko umwanya munini umwanya nkuko mwayibonye kuma fish niki dushaka gufata umwanya wa impartation. Impartation niki no kwandukizwa, no gutegwa, no gushigwako, no kwandukizwa. Siniko muri ko muranyumva. Shaka gufata kanya gatoya twinjire mu byanditswe, ariko umwanya munini n'uyo. Paul andikishe ngo by'Abaroma arababwira ngo ndakumbuye kuza iwanyu ngo ndabandukize ku ngabire za mwemu. Uyu munsi dufise igikorwa ca impartation kubijanye no kuduzwa, aho ubishaka utabishaka urazi hari umuntu aba victime y'ikintu ciza kiriko kiraba, hari n'aba victime y'ibintu bibi biriko biraba. Uyu munsi numva Imana ifise programme yo kukugira umu victime w'ibintu byiza bigiye kukubako. Haleluya, haleluya. Ndiko ndabona mu isi y'imhemu imvura kandi yisegenya irimo imituragaro myinshi. Haleluya, yanonsa ibihe bishasha vyawe. Shaka yaba ari hejuru yaba ari hasi tujane kungiye kuvugira muri mhemu. Uburyo bwiza bwo kunyumva nukuja muri mhemu, kubera ko uyu mwanya turagiye kuduga, turagiye twese kudugirizwa hamwe. Numva amen imeze neza. Okay, ndatangura n'inyigisho kugira ngo kumbure muze kumva ivyo tugiye kubamwo. Muga mu mwanya uri imbere canja ku muvuduko nyene wo kwirukanga nkuko nyene numva biriko biratemba muri jewe. Vuga ngo igicaniro cyo kuduzwa. Surakara uvuga igicaniro cyo kuduzwa. Iyo tuko turavuga igicaniro hano iyo rangaje turamaze kuyitahura. Mugo uyu munsi ngomba urazi iyo ndiko ndavuga mfise ishurwa rinini cyane ryakuse ku bijanye n'ibicaniro. Kujo a chaque fois ndonka teme ivuga ikintu c'igicaniro hama hariho ihishurirwa gikintu ntaravuga, gikintu ntarigisha gifatanye naco. Uyu munsi mvuga namwe igicaniro cyo kuduzwa mu yindi angle yindi mutamenyereye kumva, kandi sinkekeranya muri kino kibanza hari abantu bagiye kuduzwa. Ndaza kuri umwanya wo kubivuga. Iyo ndiko ndiga Bibiliya yanje ndasanga hariho igihe bisaba ko Imana imanuka. Ku musozi Sinayi Imana yaramanutse, ariko ku musozi Siyoni abana bayo baraduze. Singiye kuvuga Imana imanuka, oya, jewe ngiye kuvuga twebwe tuduge mu kibanza Imana irimo. Urazi narababwiye inshuro nyinshi nakaga gakomeye cyane ko ushobora kuba wogwa mu mporero y'ivyo utazi bitewe nuko utigeze wigishwa no mabanga agushoboza gushobora nawe kugira ijambo mu bikwerekeye. Abantu bagafata ingingo ku vyawe kandi bagakonkriwa wewe abuna habari nta kintu na kimwe uzi. Ariko bindi iyo tuko turavuga igicaniro cyo kuduzwa ni gihe munyumvirize neza udasinzira, igihe inama y'ijuru kirakorana, ni gihe utazanzamuka. Ijambo ry'Imana rimbwira yuko Eliya, Mose na Yesu bariko barakora inama ku musozi w'Ubukayangana, bariko baravugana, abandi nabo basinzire batazi biriko biraba. Impamvu se yindi nuko ntibigeze bamenya ko ikibanza barimo bisabwa ko nabo baduga, kuko iyo utaduze uba muri eta yo gusinzira, ntumenye biriko biraba, ntumenye amakuru y'ibijanye n'ibiriko birakoreka. Ariko iyo umaze kuvyuka menya neza ko ku musozi Siyoni si Imana imanuka, ku musozi Siyoni ni twebwe tuduga, ni Imana iduha invitation. Igicaniro ca ascension ni igicaniro novuga kiguha ubutumire bwo kuduga kugira ngo mushobore guhura n'Imana. Ngira umuntu bati uyu munsi ndaduga duhure n'Imana.
umviriza singiye kukubwirira Imana, nagusengeye utarashika ngaho kuva saa 10 turi ngaho n'abaririmbyi, nagusengeye ngo ntuve muri kino kibanza ko waje. Iyo amen yashitse ngaho ntuve muri kino kibanza ko waje. Abantu bamaze gutahura bino binyegezwa n'abantu baronka imigisha impande zose, n'abantu bahezagirwa impande zose, n'abantu bateye ubwoba muri nosi, kandi abantu bateye ubwoba no mu isi y'imwemu, n'abantu Imana igerana ikavuga ngo aba bantu hari icyo twokora tutabanje kuvugana nabo, tutabanje kuja inama nabo, tutabanje kumvikana nabo, kuko nibo bagiye gutwara, nibo bagiye gucika ibitwazi, nibo bagiye kwikwa, nibo bagiye guheka inama zacu, nibo bagiye kuzishitsa. Icyo nicyo kibanza tugiye kubamo. Mbwira umuntu rero ati kaze mu ishure ry'ivyimwemu. So kandi mbwira kaze mu ishure ry'ivyimwemu. Hallelujah. Igicaniro cyo kuduzwa, vuga igicaniro cyo kuduzwa, igicaniro cyo kuduzwa, igicaniro cyo kuduzwa. Twitize gatoya no majambo ari muri Zaburi ya 24 ku murongo wa 3. Umusomyi mwiza amfashe gusoma Zaburi ya 24 ku murongo wa 3. Nabwiye ko ndigisha gatoya ari ku mwanya munini ya shaka kubagira impartation, shaka kubandukiza. Haleluya, haleluya. Urazi biri jambo ry'Imana rivuga ngo iyo ubwoko bw'Imana bubuze ihishurirwa buba bumeze nk'imodoka irikira mandagara itagira frein, itagira igishobora kuyihagarika. Numva amen imeze neza. Ihishurirwa ni kimwe kigushoboza kuba umuntu atandukanye n'abandi, gutahura ibintu abandi batariko baratahura, kandi ukizigizwa ivyo abandi Imana ashobora kubizigiza. Sinikora umuntu hekaranyumva. Nico gituma iki kibazo Imana ikira kibaza, irabaza ngo ninde azoduga umusozi w'Uhoraho. Ntibavuze ngo ninde azomanuka, ni programa yo kuduzwa, ni programa yo kuduga. Siyiza kumanuka. Nababwiye Sinayi turaza kwibona Imana yaramanutse. Mose aravuga ati sinkeneye kugira ikindi kintu numva kubera ibiteye ubwoba byari kubirabaho hano. Mugabo Siyoni aho twegereye naho Imana ibaza, niwo musozi w'Imana. Ninde azoduga ku musozi wanje? Ninde azohagarara ahera hiwe? Uyu munsi Imana ikirabaza iki kibazo. Umuntu wese yaje muri kino kibanza, uriteguye kuduga, uriteguye guhagarara ahera hayi? Aho niho hanagiye kuguhera amabanga, aho hantu yagiye kugukiriza, aho hantu yagiye kukubohorera, aho hantu yagiye kukwisurira, aho hantu yagiye kugutabarira. Ninda zoduga umusozi w'Uhoraho? Uyu munsi Imana ikirondera umuntu aduga. Iyo somye mu vyayishuruye 4 ndumva neza ijambo ry'Imana imbwira ngo duga gato. Aho Imana tanga invitation yo kuduga. Uyu munsi hariho ubutumire bwo kuduga. Bwira umuntu ati hari ubutumire bwo kuduga. Hallelujah. Ninda zoduga umusozi w'Uhoraho? Ninda zoduga umusozi w'Uhoraho? Saba ari bose Imana irinzi ibaza nuko ivyo binatari vya bose, nuko ari abantu biteguye kuri ikiguzi cyo gukora ico kintu Imana ibiri kirabaza, cyangwa ico kintu Imana bayifuza. Ninda zohagarara ahera hiwe? Who may climb the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? Who may stand in that place? Ninda zoguma aho hantu? Ninda zohagarara aho hantu? Sano hagarara abari bose. Na hantu utumigwa kugira ngo wumve ivyo umwana w'umuntu atemererwa kumva. And Paul yarahageze aravuga ngo ndazi umuntu sinzi ko ari muri muhemu, sinzi ko ari mubiri, ariko iconze ni kimwe, yaraduze asika mu ijuru rya gatatu. Avuga ngo sinzi ko ari mu mubiri canke atari mu mubiri. Nimba Paul yarashoboye kuduga, hari ba Paul muri kino kibazo bagiye gusura kuduga. Mbabwira ikintu kimwe, namatiko ndabibabwira, gusenga kutagira guhura n'Imana n'ugusenga atacu kizokwigera gukora hejuru ubuzima bw'iwawe. Benshi barasenga mugani kibuza ko nubwo basenga babesha, nikibuza ko nubwo basenga bagwa mu ntege nke, nikibuza ko naho basenga banyagwa, nikibuza ko naho basenga bahura n'ibicanke biriya. Mugabo uwasenze agahura n'Imana, si keso gusa y'ugusenga, n'ugusenga ugahura n'Imana. Hari abantu bumva ariko rakubwira ngo yarabivuyemo, ngo yarabihevye, yaragize iki. Umuntu abivamo n'umuntu atahuye n'Imana. Uwahuye n'Imana afise iki kibazo no kuva ko nkajahe kare ufise amajambo y'ubugingo.
okay, abandi boshobora kugenda abashobora kuronka iyo baja nabatahuye nawe abahuye nawe ntibagira handi hantu boja niwe wenyene uravyumva kibanza cyo kubamo hanze yiwe nta buzima n'abatari bwahure nayo ndabasengera kugira ngo uyu munsi bahure nawe kuko aho ni ugera niho hantu ugera haleluya ukumva uhora harakubumvye ukumva wovuga nka Zakayi twari ivyo mfise vyose mugabo nsigarane Kristo gusa ibi nivyo vyavyaye abahovivaliste mu bihe vya kera ibi nivyo vyavyaye abaturikije amakanguro uyu munsi ko turaririmba bamwe hamwe indirimbo zabo hari indirimbo twanijya 54 nta nigeze ngukunda abo n'abantu bagize aha hantu ku musozi wohoraho nantu ugera ivyo umva biratandukanye n'ivy'abandi bumva reka ndabatware gatoya aho hantu ndabahonje gatoya twagiye mu Bikorinto abikono ba kabiri igice cya 12 reka dusome duhereye ku murongo wa mbere twagiye utore bireyi wawe tujane numva mpambirwa kwirata aravuze ngo numva mpambirwa kwirata this boasting we do no good but I must go on uku kwirata nta kimaze kuza kungira mugabo I must go ntegerezwa kubivuga mbega yatabivuga uyu munsi twari kwibaza ko natwe turiko turavangirwa haleluya hari kwirata kuyiza aravuze ngo numva mpambirwa kwirata this boasting we do not good but I must go on numva ntegerezwa kubivuga avuga iki ariko mvuga ivyo kwerekwa ngira mvuga ivyo kwerekwa no guhishurwa n'umwami wacu ndazi umuntu wo muri Kristo yaduganwe akajanwa mu ijuru rya gatatu ubu hashize imyaka 14 namba yari mu mubiri sindabizi canke n'abatari mu mubiri navyo nyene ntavyo nzi bizimana kandi yuko umeze atyo namba yari mu mubiri canke atari mu mubiri simbizi bizimana yaduganwa akajanwa muri paradizo uviriza Imana siyo yamanutse niwe yaduganywe nababwiye ni igicaniro cyo kuduzwa yaraduwe iyo wageze ahantu hari iki gicaniro ubishaka utabishaka hari ascenseur iza kugutora icumwe n'ijuru mu butumire bw'ijuru budasanzwe siwe yasavye ngo aduzwe mugabo yiriro tuvye ari ku gicaniro cyo kuduzwa aba victime ya program Imana ifise atari yiteguriye nico gituma ari karavuga avuga umenga arakekeranya kuko si ibintu yari yiteguriye ni ibintu vyamutangaje ni ibintu vyamutunguye mpagaze kuri kino gicaniro senga Imana ngo uyu munsi Imana igutangaze uyu munsi Imana igukorera ibirenze ibyo wari wibaza uyu munsi Imana ikudugana aho tarubwigere ushika urazi ibizanye n'isi muhemu hari ama levels hari ama dimensions hari ibibanza hari ivyiciro siko bivuga gutyo hari ingazi zitandukanye Yakobo mu isezerano rya kera yabibonye bimeze nk'ingazi ingazi ifise ubusumbasumbane hamwe haratandukanye n'ahandi muri ko muranyumva iyi niyo program ijuru ifise uyu munsi kandi si uyu munsi gusa birabandanya turatuguruka amen twigira tugene tuzanira amabanga imiryango yacu itarizi tugene tuzanira amabanga igihugu cyacu kitari kizi tugende tuzanire abo mu runganwe rwacu ivyo bari bakene muri kino gihe cyacu numva amen message muri kino kibanza avuze ngo yaduganywe musobize ngo that I was called up to paradise yaratwawe yaracakiwe aranyagwa ajanwa mu paradiso mu ijuru rya gatatu aravuga ngo ikristo arashaka akumva ibitovugwa ivyo yumvise ntiyashobora kuronka amaterminology yo gukoresha kugira ngo ashobore kuvyeexplica ivyo yumvise vyari biri mu gwego hadashobora kuronka amavokabulari ashobora gukoresha
urazi kera ba Ezekeri barabona indege muga ntibashobora kuronka kwini bashobora kuyivuga kuko yari bwabeho. Uravyumva? Ani ngo mbona igisiga gitwaye abantu ku mugongo wacu baba ariko baravuga indege. Uyu munsi n'ubushakashatsi buriko buraba abadekuviyo badekuvira amadekuverte ari karaba bagenda bakaraba muri Bibiliya bakaraba ibitarigera bivumbugwa parce que birahari si bishasha siriko muri ko muranyumva. N'uyu nawe yarajanye ngo yumva ibitovugwa mu cyongereza avuga ngo and her things so astounding that they cannot be expressed in words. Nibintu you can't express them in words. Nibintu ndashobora kuronka amajambo ukoresha. Uraza hari igihe ibi ndabizi aho Imana ishobora gukora igitangazo ukabura n'amajambo yo gushima. Narizi ko nafise abantu imwe muri kino kibanza. Iyo gishobora gushima uvuga ngo Mana ndagushima kubwiki. Ivyo bintu umenye ngo hari n'abandi benshi bamaze kubigira ku mugabane. Mugabo hari ibindi Imana ikora. Igihe cyose ugiye kubumbura kanwa ngo bivuge ururimi rukagobwa. Hari abantu imaze gushikira muri kino kibanza. Amajambo ntaboneka. Only impemu yiwawe nishobora kuronka expression. Namye ni expression iza kugaragaza ni expression itavuga amajambo, iri mu kuniha, iri mu kuboroga, iri mu sinzi mu nduru, iri mu majambo udashobora kuronka ukungene washobora kuyasobanura. Kaze mu ishuri ry'ivy'impemu. Ndabasarishe gatoya. Genda muri Yohana igice cya 3. Unsomere uhere ku murongo wa 4. Yohana 3 uhere ku murongo wa 4 ushikane ku murongo wa 6. Yohana igice cya 3 ku murongo wa 4. Nikodemo aramubaza ati umuntu ashobora ate kuvyagwa ashaje? Umuntu ashobora ate kuvyagwa ashaje? Mbega yashobora gusubira mu nda ya nyina akavuka? Mbega yashobora gusubira mu nda ya nyina wahere kuri kangahe? 4. Komeza. Akavuka. Yesu aramwishura ati nukuri ndakubwire. Nukuri ndakubwire. Iyo umuntu atavyawe n'amazi na mpwemu ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Komeza. Ikivyawe n'umubiri naco n'umubiri, ikivyawe na mpwemu naco ni mpwemu. Yesu agomba mwigisha ibijanye n'ishuri ry'ivy'impwemu. N'utangazwe hinge gatoya. Agomba musiguriye amanoso ndo base y'ibijanye n'ivya mpwemu. Hari ukuvuka mu mubiri, hari no kuvyagwa na mpwemu. Rero umvirize agomba mutware ahantu atacanganikirwa. Mugabo jewe ahani hishurirwa ryanje riri uyu munsi. Umviriza N'utangazwe nuko nkubwiye ntimurakwiye kuvyagwa ubwa kabiri. Komeza. Umuyaga uhuhuta aho ugomba. Ngoma ndabwire dimension duhabwa ku cyane cyo kuduzwa yo kuba umuyaga uhuhuta. Amen. Muri bukatemonyaje rigeze kubagira igihe kimwe naduze ruguru iwacu kwa Mutama, hanyuma ndategwa n'umurozi. Twamanye naduze nzi neza ko ngiye kubwira ubutumwa bwiza yihana kuko aba yaramaze kwica bari benshi. Ngenda fisa agashavu kejejwe. Murabizi yuko ndirubura kigongwe ku muntu yitwa umurozi, kuko n'umuntu yitiza intebe y'Imana atari Imana. Nogira ikigongwe ku wundi muntu mugabo ku muntu yitwa umurozi atari Imana imusabiye imbabazi muri jewe, nta mbabazi niteguye gutanga. Ndasuye kwabwira uko ndi mumenye ndirubura kigongwe ku muntu yitwa umurozi canke umurozikazi. Bien. Twamanye anyika twicaranye. Ngeze kumwakiriza umwami Yesu anyika twicaranye ku gasonga bugari. Ndavuga wow, uyu muntu aramponjeje. Turi kumwe turicaranye fye agacenyika turi kumwe. Cyangwa mwumva rikavugira kuri comptoir inyuma. Ndavuga ni sawa ntibikere konje no kumuyereka ndataha. Bwaca manuka. Ndyamye ntaratora itiro. Numva umuyaga uje mu cumba. Iyo nkuru benshi murayizi. Uraza urahuhuta. Canumva muri wa muyaga. Ijwi ryiwe ngo ndaje twihurire. Canamubaza nturiyinde ko numva ko ari ijwi womengo ndazi. Acarambira ngo ni jewe mwamanye. Canibuka ino revelation. Yesu ariko aravuga iyo umuntu avyawe na mpwemu ico acika ko ameze nk'umuyaga uhuhuta.
igihe mpemu Imana yaza kuvyara ishengero yaje nk'umuyaga uhuhuta. Mugumane naje gatoya. Cyangwa uje kuntera uri mu muyaga, ariko nanje narakiriye umuyaga, igihuta c'umuyaga wa mpemu muri jewe. Ukuje kuntera uri mu muyaga ndagusubije inyuma cyangwa nti Sanahura igituma iyo nsomye Luka 24, iyo nsomye Yohana 18, Yesu ahumekera ku ntumwa akabwira ngo nimwakire muhemu yera, nimwakire ugutahura ivyanditswe. Mugumane nanje gatoya. Iso nico giye kuba muri kino kibanza. Amen. Si jewe nza kuguhumekera ariko uwantumye uyu munsi araza guhumekera ku buzima bw'iwawe. Ndabibutse yuko nkikiri ngaha nyene igihe Hezekiya Yesu ikiyaca amagufa yumye yabwiwe ngo giriki vugishwa kuri aya magufa yumye, uvuga ati mwa magufa mwe ni mube mazima. Ako kanya ni gute ayo magufa yabaye mazima? Ajya magufa yabaye mazima kubera igihuta c'umuyaga waturutse mu mpande zine z'isi. Bivuga ngo haza umuyaga uvuye mu mpande zine z'isi uhubtira kuri ya magufa. Uburiza hari abantu benshi ingabo za Kristo muri kino kibanza zimeze nk'arya magufa, zimeze nk'izafuye zitagira ubuzima. Nta kindi ukeneye ino revelation ku gicano cyo kuduzwa yitwa igihuta c'umuyaga wa mpemu kugira ngo usubire kuba muzima. Amaze guhubtisha uwo muyaga birivuga ngo igufa rirondera mugenzi waryo, umutsi uronderana uravyumva n'umusokoro, biregerana kugeza bihagurutsemwo ingabo zikomeye. Muriko muranyumva? Igihuta c'umuyaga uwo nawe mvuze ni subira iyo wacuva, numva ikintu cikubise hasi pa, numva utuguru ngo taka ariko arirukanga. Bukeye mu gatondo narindi kaza kumusezera ndabura, ndabaza nti nakari he, cyambira ngo naka ngo yavunitse umugongo, ngo ari uruntu ngo gwafatiye mu mugongo, ku mutima ntimuzi aho twaraye duhuriye, ndazi cyamuvunye uwo mugongo, numva amene meze neza. Aramuvuze ngo umuyaga uhuta aho ugomba. Ku murongo wa kane avuze ngo uyu umuntu atavutse ubwa kabiri ntashobora kwinjira. Hariho kwinjira, hariho no kuba umuyaga uhuhuta. Ikintu kimesha kwabira kubijanye n'umuyaga, kandi umuyandiko uravuga umuyaga mutawure mwebwe uyu munsi mugiye kuduzwa kuri kino gicano cyo kuduzwa. Umuyaga n'uyu mwanya turiko turawumva muri kino kibanza, mugabo nta numwe ashobora gukontrola umuyaga, nta numwe ashobora gutumbereza umuyaga, nta numwe afite ijambo ku muyaga. Iyo umuyaga uhuhuta ntumenye uri kurava, mugabo wewe urawumva, ntumenye direction uri kurajamo. Ico ukora gusa uriyempoza ukinjira ahantu hanyuma ukagenda uko ushaka. Ico ushaka kubabwira niki twarinziye mu bwami bw'Imana, mugabo tutamenye ayo mabanga y'ibijanye n'igicano cyo kuduzwa, ntishobora gucika umuyaga uhuhuta uja aho ugomba. Mu yandi majambo ni dimanche aho ugera ahantu atakintu na kimwe kiguhagarika. Iyo uvuze kuzura haja, iyo Imana ituzura utoke niyo ugenda. Ndacafise abantu b'Imana muri kino kibanza. Umuyaga ntuguma ahantu hamwe. Umuyaga birivuze ngo umuyaga uhuta aho ugomba. The wind blows wherever it wants. Uja aho ugomba. Nta numwe ubwira ngo genda ngaha, nta wundi awutegeye ngo kora ibi, nta wundi abushingira akarimi ngo ibi. Umuyaga niwo wonyene ubwaho wibwira ngo njari ukaza hari. Ico dukora twebwe gusa turatekereza, umuyaga ugakora icyo wagambiriye gukora. Turafise ibihugu biteye imbere nka za Etats-Unis, za Canada n'ahandi, mugabo iyo habaye ibisa nk'ibi umuyaga ukaza nta numwe uhagarika. Ico ukora uragura amazu, uratwara ibintu, uravyumva, uramenagura ibintu, iyo uje uraje nta numwe uhagarika. Uko niko Imana irikira definisa ascension yiwawe. Numva amen yanyu muri kino kibanza. Haleluya. Turagiye kuduzwa mu izina rya Yesu. Navuze turagiye kuduzwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Nawe ukumva igihuta cyawe ariko ntumenye aho uva naho uja. Bivuga nkuko umuvyeyi adakontrola ugukura kwa magufa y'umwana mu nda yiwe, ngo niko n'umuntu adashobora gutahura ibijanye n'igikorwa c'Imana. Ico Imana iriko irakora muri twebwe ubitahura ntavyiga muri kaminuza. Numva amen meze neza.
numva amen meze neza. Ubitahura ntabihabwa na Google canke ChatGPT ntavyonzi, uravyumva n'igikorwa c'Imana kirensondable, kiri sinzi nyene ari Imana kiretse ubigiriye ubuntu ikagiha kugitahura. Asavuga ngo wamaze kumenya nkuko utazi inzira y'umuyaga iyariyo, still umuyaga nkuko utazi inzira y'umuyaga iyariyo, kandi kutazi ingene amagufa kura munda y'utwaye inda, uko ni kutazi igikorwa c'Imana rugira vyose. Ivyo Imana igiye gukorana nawe, nimba wara wibaza ko ushobora kubitahura canke ushobora kubisobanukirwa, naho nyene nturabitahura. Haleluya. Nico gituma Petero yahawe leso idasanzwe, arabwirwa ngo uzotega uwundi agukenyeze abari wakujana. Imigani 21 ku murongo wa mbere, umutima w'umwami uri mu koko kuhora nk'umugende wa awutwara isengesho ryanje agutware. Mbaye Pastor Pezi ntwara kure agutware iyagambira iyashaka iyo agomba. Ivyamwe munavyo wariye. Tugaruke inyuma gatoya. Turi muri Yohana. Ariko ntumenye aho uva nahuja, uko niko amera uvyawe na mpwemu wese. Uvyawe na mpwemu ameze nk'umuyaga. Atanumwe ashobora kuza kubaza, atanumwe ashobora kuza kukontrola, atashobora kuza kubera ko hari utuma ufata direction ufata. Siko gushe ngaha turi kumwe. Tuduge gato. Iki kintu mwacumvise ukuri kugiye kumera. Kugira umuntu ashobora gukontrola umuyaga, niko n'umuntu ashobora gukontrola umuntu wo kugicaniro cyo kuduzwa. Okay, twegegwe imbere gatoya. Irukanga mu bacamanza igice cya 13, dusome dore kuri 19 kandi kuri 20. Abacamanza 13 kuri 19. Yes. Nuko Manowa yabira iyo suguru y'impene n'ishikanwa gifu, abishikanira uhoraho hejuru ku gitandara. Haca haba igitangaza Manowa n'umugore wiwe babirorera. Mucira karongo ahantu haca haba igitangaza Manowa n'umugore wiwe babireba. Mu Cyongereza nakunze ngene bavuga ngo, and as Manoah and his wife watched, the Lord did an amazing thing. Uhoraho akora igikorwa kiri amazing. Programme dufise uyu munsi nuko uhoraho agukorera an amazing thing. Manowa n'umugore wiwe bakiriko baragira iki? Bakiriko barabiraba. Ntivyabaye basinziriye. Abantu bo kugicaniro cyo kuduzwa n'abantu ba supervisa ibikorwa vyiza uhoraho akorera abantu bayo. Siriko ramoneka nanyuva. Ndasubiyemo abari ku gicaniro cyo kuduzwa n'abantu biba babirorera. Amen. Biba babibona. Bashaka kubona ukunge uhoraho agira neza abamwize. Biba babibona. Nababwiye yuko dutangura umwaka Yesu yadugijwe bagira iki? Babona. Ubundi agasoroga kacu nukuduzwa babona. Sindi kwa kukanuraga urakazirika ku mutima wawe uti ndaduzwa babona. Na hano birivuze ngo urakora ikuwa gitangaje Manowa n'umugore bari kwiziki bariko barabibona, bariko barabiraba. Ku murongo wa 20, umurongo ndawukunda cyane gose. Umuriro wo kugicaniro ukiri kurarabagiza uja hejuru. Umuriro wo kugicaniro ukiri urarabagiza ugira iki? Uja hejuru. Uja hasi. Umuriro wo kugicaniro ukiriko urarabagiza uja hehe? Ufite iki gicaniro cyari gicaniro cyo kuduzwa. Igicaniro cyo kuduzwa ni gicaniro umuriro wacu uduguja hejuru. Umvise ikintu biri kivuga ngo and the angel of the Lord ascended in the fire. Mu muriro wo kugicaniro cyo kuduzwa harimo ingazi ikuduza. Amen. Amen. Sindi gitumi dashitse ngaha. Amen. Numva amen meze neza. Amen. Umuriro ukiriko urarabagiza uja hejuru. Reka bahere viraso ntoya. Ubundi iyo turi kuri gicaniro cyo kuduzwa
iyo tuduze hari bimanuka, hano hariho kuduga. Mugabo iminsi yose iyo uduze hama hari igice kimanuka. Yakobo yabonye icuriza abona amareka baduga, maze ako kanya hamanuka ijwi rimubwira ngo nzokuzigamira muri iki gihugu, n'uruvyaro rwawe nzoruha iki gihugu, nzoguha amahoro, nta na kimwe uzokwigera uba, nzobana nawe igihe cyose. Vyamanutse kubera ko hariho ivyaduze. Ebabwira ikintu kimwe, iyo hatari kuduga nta nukumanuka guhari. Kandi burya activité principale twe dufise nk'abana b'Imana nukuduzwa no kuduza. Iyo duhagaze ngaha tuvuga ngo tudugirize uhoraho amashimwe, ashaka tuduza hari bica bimanuka. Kuko ku musozi Siyoni, unyumvirize neza, ku musozi Siyoni sahantu Imana imanukira, nahantu twebwe tudugira tukayisanga hiri. Magato actually aha niho iyerekwa rya Serge riri. Magatoya Abaheburayo 12 ndaza kugaruka ngaha kwa Manowa cyo twinjira muri impartation service. Hallelujah. Turashari kumwe. Surumhere tushe umuntu hero ndi wamubwire ngo amakuru yanje mashasha nuko ndi kugicaniro cyo kuduzwa. Hallelujah. Ariko mwegereye umusozi Siyoni n'umugwa w'Imana nzima. Mwegereye, you have come to Mount Zion. Muyani macha mwaduze ku musozi Siyoni. Uduze kuri 18. Munyumvirize neza, Imana yaramanutse. Niho yabonaniye na Mose ku musozi Sinai. Biri jambo ry'Imana rirambye n'ukunye Imana abwiye instruction Mose aramubwira ngo genda unyubakire ihema nkuko wavyeretswe ku musozi. Mani macha namanutse ndaza nakwereka igicapo nkeneye. Alo genda ugisubire muko nyine wakibonye. Mugabo hageze ku musozi Siyoni n'ahantu twegera, n'ahantu tuja, n'ahantu tuduga, nitwe tukora igikogwa cyo kuduga tugasanga Imana aho iri. Bavuze ngo ariko mwegere umusozi Siyoni n'umugwa w'Imana nzima. To the city, actually this is the place. Hallelujah. Iki nico kibanza. Avuze ngo mwegereye umugwa w'Imana nzima, Yerusalemu ho mwijuru n'ikonero rikuru ry'isinzi y'amareka. Nta activity bantu bakoze, n'ahantu basagaje, n'ahantu baba. Bavuze ku mugwa w'Imana nzima ni kuri headquarter, na Imana isinyira amadosi, na Imana itetera amadosi, na Imana yakirira. Ku mugwa w'Imana nzima naho Imana ivyagi iraho hantu nta activity ikora, iraho hantu irikirasinya. Ego ndavyemeye, ego. Gabriel yabwiye Mariya ngo mpora mpagaze ku gicaniro, mpora mpagaze iruhande y'intebe y'Imana ku gicaniro narungitswe. Iyi Imana iri ku mugwa mukuru iracuma, siyiza, iracuma, irarungika. Hari abantu muri kino kibanza bagiye kwakira izo ntumwa zivuye ku mugwa w'Imana nzima. Iyo amen yawe ntiyashise ngaha. Hari abantu muri kino kibanza n'iri joro uraza kuryama ku gitanda ariko imhemu yawe iduzwe, ijanwa ahantu ho kwerekwa amabanga, ijanwa ahantu ho kumva ibicovugwa, amashini impundu nyinshi. Hallelujah. Yerusalemu ho mu gikonero rikuru ry'isinzi ry'abamarayika. Mukivuga ngo ikoraniro rikuru ry'isinzi ry'abamarayika. Mugabo King James ivuga ngo ni ikoraniro rikuru rigizwe, the general assembly. Mukirundi babivuga ukuntu ofete ku mugwa mukuru hari ni nka kurya horaba ikoraniro rikuru canke batagutiye abashinga amateka bakoranye, premier, right? Uravyumva ni nkajya mu kigobe n'ahantu amategeko atoregwa. Ahanyene niho cyo dusanga muri Zaburi ya 82 mpagatoye amajambo. Zaburi ya 82 iki gicapo nyene Bibiri sigugwa na Bibiliya, iki gicapo nyene tugisanga muri Zaburi ya 82. Umviriza ingene ijambo ry'Imana ivuga. Imana ihagaze mu ikombe ryayo, iciri abacamanza urubanza. Mukiravye ngo Imana ihagaze mu ikombe ryayo, mane majambo ku mugabo wayo, icira abacamanza
imanza. Mugabo ndakwinginze yes. King James ivuga ngo God standeth in the congregation of the mighty, he judgeth among the gods. Soko kuri mu gifaransa bavuga amajambo nyene. Il juge parmi les dieux. Aya majambo nyene acagaruka muri Yohana 10. Ndabasarije gatoya. Kaze mu ishuri ry'ivy'imhemu. Ma Yohana 10:34. Aho Yesu yavuze ngo ntivyanditswe mu byagezwe byanyu. Ni 8 ni 4. Shoko kari 10. Impa gatoya ari majambo. None ko yabise Imana bamwe ijambo ry'Imana yashitse ko kandi ibyanditswe ntibishobora guhinduka. Reka nsome gatoya bisego havuga ngo si era garuka gatoya. Mere mu Cyongereza. Jesus asked them, is it not written in your law? I said, ye are gods. Iyo uvuze ngo twegereye umugwa w'Imana nzima, barakavuga ko twegereye inama nkuru, conseil d'administration y'ijuru, aho hari n'ivyo abamarayika mugabo ose hariho n'utumana. Utwo tumana ni babandi bogejwe n'amaraso y'umwagazi w'intama w'Imana atagira agasembwa, avuga ibyiza kuruta aya Abeli. Mu gifaransa avuga ngo Jesus leur répondit, n'est-il pas écrit dans vos lois, dans votre loi, j'ai dit, vous êtes des dieux. Ninde yabivuze? Ni Imana. Yavuze gute? Urakamana. Impamvu Imana heje kurema umwana w'umuntu icyatumye ikiruhuka, nahise ko bisa abantu bamaze kuduga ku musozi wera. Kubera iki Imana yaruhutse heje kurema umwana w'umuntu? Yari hejeje kurema icaremwe kije kuyifasha kurema. Hari ibintu iyo tuko tuzemana ibi murashaka ko muramamagara, ni mwebwe ba gouverneur spirituel, ni mwebwe ivyo nabijeje. Kubera iki muri ko muraza kurondera ubufasha iwande kandi ubufasha ari mwebwe mufise ivyo Petero amaze kubimenya. Ivyakozwe mu gice cya 3 ngo bahura n'umugabo aremaye ariko arasegereza ku muryango w'urushengero rwitwa Giza, ngo ico kimuga ngo kirabasega shiteze kwacu bagiye kugiye. Petero amaze gutahura iri jambo, asakibira ati turabe neza, inzahabu ni feza ntavyo dufise. Sura makuru cyacu kivuga mutima ati yo none atacu bafise baza kumiki mugabo virgule ntivyari bwahere. Ariko ico embabwire turashobora kutagira amafaranga mugabo turafise igishobora gutuma tubona amafaranga. Generis ko abantu b'Imana bari muri kino kibanza, iyo ufise approval y'isi y'imhemu, icyo ni igitereko kikuvyarira icyo ukeneye muri buno bugingo. Amashuri impundu nyinshi ku mwami w'abami. Twitegereze, nta nzabu nta feza dufise. Oh my God, I don't have any silver or gold for you, but I will give you what I have. I will give you what I have. Suko na fisi zahabu bisigura kondi empty handed. Suko na giri feza bisigura kata chumfise. Suko na gira coat bake bisigura kongenye. Oya, hari chumfise ivyo bitaraboneka turi mu nzira guhura biriko biraza, ariko hari icyo mfise kintwara ayivyo ngereye binsanga. Amen. Meseza muri kibanza nta nzabu nta feza mfise, but I will give you what I have. Ndaza kuguha icyo mfise. Yarafise izahabu n'ifeza bidashobora kumuha. Yarafise ivyo amazabu n'amafeza adashobora kugura. Yarafise ivy'amayero n'amadolari adashobora kugura. Yarafise ivy'ama bitcoin adashobora kugura.
ndagwisha office turagiye gutangisha dufise isi gusa ko wowe udugwa shika ku musozi wera ugahagarara hera hiwe ibisigaye si kibazo ashavuga ngo mu izina rya Yesu Mnyanazareti va hasi utambuke rise up and walk. University King James hanavuga ngo get up and walk. Uviriza ku murongo kurikira windwi ashavuga ngo maze amufata ukuboko kw'iburyo. Iyi ari impartation. Amufata ukuboko kw'iburyo kuko iyo musome Bibiliya ubundi ukuboko kw'iburyo kurepresenta authority, kurepresenta governance, kurepresenta ubutwari. Bivuga ngo ubutwari buzoba ku bitugu vyiwe. Amaboko ari ku bitugu. Ubutwari buzoba yerekavuga ishengero rizogira ubutwari. Okay, amufata ukuboko amukura hasi ako kanya vango ako kanya ibirenge vy'uwe n'ingingo zavyo bica birakomera. Byari you have impartation vango nako kanya. You don't need to wait next week, you don't need to wait next month, you don't need to wait. Sinzi mu mwaka uza birivuga ngo ako kanya. Hallelujah. Hallelujah. Ku murongo w'icenda nyarukiriza 9. Arabaduka arahagarara. Ikinda gikunda. Ubundi rumaruma bana niyo umuntu akora mumenyereza kugira tangura gutambuka bukebuke ariko wewe ivya bukebuke yarabisimbye. Ngiye umuntu ati ivya bukebuke ugiye kubisihima. Ngurumva abasore bavuga ngo molo iringara ivya molo ugiye kubisihimba. Ngurumva ngo irifo kumanza ngo hanyuma uravyumva ugasha ugira iyo umuntu yadugijwe ku gicaniro cyo kuduzwa ivya bukebuke arabisimba. Isengesho ryandi ivya bukebuke ubisimbe. Arige batubwira ngo urumva ngo nta kubrira ama etape no iyo turi kuri kino gicaniro imisozi igicaniro cyama gifise kugene cyempoza igicaniro cyama kivyora maluwa igicaniro cyama kiraguha guca mu cagezwe. Muze mugene mubibaze Esteri ntiyari yatumweko mugabo yaciye mu cagezwe kubereka igicaniro Mordecai nihanga rya Bisirayeli bagiye kubakira uhoraho. Azavuga ati ndagiye mwe mugene musenge gusa ndagiye ndabizi neza ko araza kubana. Umwama kimubona niwe yirukanze kumutunga inkone kugira ngo inkone zitamuyora ngo zije kumugira nabi. Maze ukanya atanisha aravuga ati mwamikaze wanje ushaka iki? What do you want? Igipande cy'ubwami bwanje nimba icyo ushaka Esther nta kintu kimari bwavuge. Ndakumva kugene ku gicaniro cyo kuduzwa hari ubwenge hakaba n'ubuntu. Esther yumvise bamupropose igipande ati ico mwami shaka yamusavye ibintu umengo biri hashes biri bitandukanye n'ivyari bikenewe. Ati je cyo shaka ni kimwe unyemerere uzotahe amazimano ya naguteguriye amazimano please come uze ku mazimano yiwa ico nico nkeneye. Ati cyo cyonyene umwami araza azanana nashaka igabati kandi uze wenyene umutumire witeka the special guest nifuza Hamani. Chiamani kiraza bimeze neza ati umwami ati none katacuvuga ubwenge bwira Esther ati ntiharagira kuvuga ico keneye ntiharagira aha nahantu tugera. Yesu yabwiye intumwa ati bazobarengutsa bazogira iki ariko ntimwihute kuvuga aho hantu muze mu rindire ico muzovuga muzogihabwa. Iyo umuntu ageze ahantu ico avuga nico abayaha. Numva amen imeze neza. Numva amen imeze neza. Asuye kumubwira ico akeneye ati ejo muze mugaruke. Kumba Imana kirakora kubera ko cari gicaniro cyo kuduzwa. Numva amen imeze neza. Ya masaya muhagure ku maguru yanyu shaka dusenge gatoye. Karabose vadeshiatus. Mu mwanya mutoya dufise ubundi nayingise vyinshi byo kuvuga ariko ntaco. Tugomba dusenge. Nkore impartation kuko nabihawe. We connect gusa ku majambo y'ubuhanuzi agiye kuva kuri kino gicaniro nta kindi. Hallelujah. Ivyo uhoraho yageze atana kimwe kivuyemo bicika umugabane wawe. Mutaritse ibiganza byanyu. Nduvu umuntu Imana ikirabwira muri kino kibanza
igihe umaze kuri uwo musozi kirarangiye. Imana igomba ikwereke inzira igiye kugukura aho hantu wamigiye cyose uriko urizungurukirako. Kabashete krado desia. Haleluya. Mutarise ibiganza byanyu. Ndafise abantu bashaka gusenga muri mutamenyekana ari Robert. Ntukene instrumental. Uyu numwanya harungiswe invitation ku gicaniro. Pavroshika satadosh. Imana ikeneye abantu gusa bita ubwo butumire. Abantu bita ubwo butumire. That's it. Nta kindi Imana ikiroho irarondera muri kino kibanza. Imana ikeneye abantu bita buno butumire. Ni wabwitaba uraza kumenya isengesho bwiza gusenga iryari ryo. Uramenya neza ukungene ukwatura kwawe kuza kuba kumeze. Zamujwi ry'abakanya gato rizo vabatashia. Ndagomba usenge nk'umuntu umiriza mu muriro. Cyangwa ahantu hari umuriro ntihaba gacerere. Aho umuriro uri hari ibintu bituragurika, hari ibintu bimanyagurika. Turumva amabuye, turumva amason. Ndakene muri kino kibanza abantu basenga bari mu muriro. Igihe umuriro wamanuka ku munsi wa Pentecote, biribwira ngo abantu bibaza ngo baborewe, kuko ntibibaza ko abantu bosenga muri ubwo buryo. Ariko birivuga ngo batazira Imana, bavuga mu ndimi nyinshi, bavuga indimi zitandukanye. Uwari yuzuye ubwoba Petero aronka impartation ya Holy Spirit, aronka impartation ya Muhemu Yera. Ntiyasubiye kwikontrola. Wa wundi yihakana Yesu asize amanga. Hari iminyago igusaba gushira amanga. Narivuze hari iminyago igusaba gushira amanga. Marabasakataye. Birivuga ngo muguhera kuri cyaho hano watisi gushika uyu munsi ubwami bw'Imana barubandanira. Bavuga ngo ce sont les violents. Mutoza ngo they take it by force. Take it by force. Kugicano cyo kuduzwa. Ikintu cyose tucyakira by force. Ntihakenewe ibiganiro n'umwansi wawe, no. Ntihakenewe ibiganiro n'intege nke zawe, oya. Ntihakenewe ibiganiro n'amagara yawe, oya. Marabaseketa. Iki kibanza kigiye gucika maternité. Aho abahisi bagiye kuvuka, aho ibigatanya bigiye kuvuka. Yeah! Amavuta ya tembe parasatakata rezo vapandesia. Duga kandi. Celebro shalama lelezo. Take it by force. Take it by force. Singine kona abantu bariko barasamahara. Nkene y'umuntu yitaho ubutumire bw'Imana yewe. Respond to the invitation. Itaba ubutumire wahawe. Wahawe ubutumire bwo kuduzwa kuri kino gisaniro. Respond. Answer. Mabasokatesh.
itaba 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 nta ruhushya ukeneye gusaba. Answer the call. Parabosa, pick up the call. Rizo pratishaya. Ninga kujumura telefone wa ahamagagwa kuri telefone. Itaba telefone ikiraguhamagara. Zeketele zovra ovashala. Itaba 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 itaba. Vababa sete takatos. Igihuta cy'umuyaga wa mpemu yera kiri muri kino kibanza. Nababwiye sinkeneye kubakorako, sinkeneye kubarambika kw'ibiganza, kurya tawumenya umuyaga yumva niyuza. Receive it. Marasopa tekasia. Marasopa seketabos. Receive it. Ibi nivyo bihe vyatugize abakofivariste. Ibi nivyo bihe vyaduhagurukije. Ibi nivyo bihe vyaduhaye ubudahangarwa. Ibi nivyo bihe. Selelo shalama de lezo zore pro shalama zeketele zo shalama de lezo zeketele zuvra ova shalaba repro shatara baba baba. Sabaga cherere gatoya. Sabaga cherere gatoya. Uguma ahantu uri. Uguma ahantu aho nyene uri. Uguma aho nyene. Hamaze kuza imituragaro. Hamaze kuza bitandukanye. Birivuga ngo haza umuyaga. Inyuma y'umuyaga haza agacerere. Muri ako gacerere. Muri ako gacerere. Eliya yumva Imana. Muhemu yanje kigira amayerekwa menshi cyane. Ndiko ndabona abahungu n'abakobwa bamama n'abapapa bariko barirukira ku mafarasi y'intambara muri kino kibanza. Bagiye gufata ibisagara, bagiye gufata mpiri abami batwaza isi amanyama. Uyo muntu muri kino kibanza atari ikiganza ciwe hano hantu yakiwe umugabane mu izina rya Yesu. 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 Yakiwe umugabane mu izina. Yemwe nufatire isengesho ryanyu, mafatire ko kumuntu ari ruhande yawe. Ikintu Samusoni yakoze amaze kubona ta mwanya afise wo gusubiza mu ndumane Abafilisitiya. Ijambo ry'Imana imbwira ngo afata imbwebwe zibiri azibohanya imirizo, maze aturira umuriro kuri zo. Aho zaca zagenda zitongora imirima mu mwanya mutoya. Ufashe ikiganza, it's a prophetic sign. Kandi biraza kudufasha kuko ari benshi hamwe n'aya mavuta yo kuduzwa. Haza kumva uburemere bwinshi, ibyo biradufasha kutakoresha protokole benshi.
umugumye neza. Tamadesh baba destadosh. Ezekiel amaze kuduga, Yohana amaze kuduga, Yeremiya amaze kuduga, Paul amaze kuduga, Petero amaze kuduga, abaduze bose. Reka mvuge Ezekiel bivuga ngo nikubita hasi nk'upfuye. Manowa n'umugore wiwe babonye ibibaye, bivuga ngo bagwa bubamye. Tururunganwe rwa nyuma Imana ifise, turi gisirikare ca nyuma Imana iriko iragwanisha, turi ibikoresho vyayo ifise ku isaha ya nyuma. Yesaya yumva ijwi ngo ndatuma nde, ninde yotubwira? Aravuga ngo ndi hano, naba ari je utuma. Here I am, send me. Ndi hano, naba ari je utuma. Musi Imana impamagara, yampamagaye impamagarira ahantu hari case, hateye ibiza, hateye ibibazo. Imana irambwira ngo ndagukeneye, ugende ube umucunguzi. Iyo ndabigisha ndabasengera, ico nkora cose kuri mwebwe ndabahanura, ni kugira mutahure uyu mugabane twahawe mu gihe ca nyuma wo kuba abacunguzi. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo abacunguzi baraduga baja ku musozi. Imana yakeneye ko tuduga. Birivuga ngo ubwami buzoba ubw'Imana yacu. The Bible declares the kingdom shall be the Lord's. Hariko kugira ngo ubwami bube ubw'Imana, habwiza kugira abantu baduga. Duga, duga, reka kubizibira. Duga, turika, duga, mena, duga, satura, duga. Abayakobo baraduga, abacunguzi baraduga. Nimba hari umuntu atahura muri kino kibanza ko n'umucunguzi w'umuryango wiwe, n'umucunguzi w'urunganwe rwiwe, n'umucunguzi mu gihugu ciwe, n'umucunguzi mu mahanga. Yo, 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 duga! Ibi ni vyakorera Eliya hakurya ya Yorodani, arungika imikogote yo kumutwara, yo kumudugana. Duga, duga, duga. Kumva z'umwanya tugarukirije hano, mugabo ntiduhejeje. Ndumva muhemu Imana ariko aravuga, avugira mu muhemu yanje avyatagura yuko mu bubiko bwiwe
hakiri byinshi byakugenewe, hakiri byinshi yaguteguriye. Uragiye gukuzwa mu izina rya Yesu. Uragiye gukuzwa mu izina rya Yesu. Uragiye kuduzwa mu izina rya Yesu. Amashini impundu ku mwami wawe.